zionekako bwino. Katemera uchadakhala ukamba wafika ku Malawi kuno kana kutsitsa tikachoka pano tinakoza kale malo osungira kumene tikayike mafriji cholinga chakuti weekend yomweyi tikoze magalimoto oti kuboma lililonse o ma 28 district a Malawi muno katemera ameneyu akafike pena paliponse. Pachadakhala tikunena kuti poyambirira tidzaganizira kwambiri anthu azathu amene amagwira ntchito mchipatala makamaka amene amagwira ntchito ndi mapatient osiyanasiyana makamaka a COVID. Komanso tinanena kuti sitiwalanso social sector, ku social sector ako kula anthu osiyanasiyana, kula aziphunzitsi ali social sector omweyo, komanso kuliso anthu Nkhani chifukwa nawo samakhala pa chiopsezo chifukwa amakhala kumana ndi anthu osiyanasiyana. Choncho katemerayo koma chachikulu tinanena ndi osawumiriza koma aliyense ndi ufulu wake kuti akalandire katemera ameneyo. Oyimira bungwe la UNICEF mdziko muno a Rudolf Schwenk ati kubwera kwa katemerayo ndi mbali imodzi ya ntchito ya bungwe ya COVAX pofuna kupereka katemera kwa mayiko omwe akutenga nawo mbali. Kubwera kwa katemerayo kwadza pamene boma lalandiranso posachedwapa majakiseni okwana 360,000 komanso mabokosi otayamo majakiseniwa okwana 3,625. Pamene boma layamba kupereka ndalama kwa anthu okhala m'matawuni zokwana 20.9 billion kwacha zothandiza anthu kuti ndalamayi igwire ntchito moyenera la Community Savings and Investment Promotion. Ati cholinga chawo ndikufuna kuphunzitsa magulu amene akulandira ndalamayi kuti ayisamale popeza kuti itakusuntha moyo wawo. Mkulu wa bungwe la COMSIP Tennyson Gondwe ati iwo ayesesa kufikira mabanja okwana 20,000 amene afikiridwe ndi ndalamayi m'mizinda yonse inayi. Poyankhula lachinayi Mzuzu atakumana ndi gulu lachisomo la kuchiwavi Agondwe anati ndokondwa kuti magulu amene awafikira pakadali pano ayamba kuzindikira za ubwino kusunga ndalama. Ife ngati COMSIP tikubwera ino kuti tiaphunzitse anthu akhale ndi chizolowezi chosunga. Akalandira yochepa ija asungeko komanso akasunga kugulu kuja atha kukongola kumapangira mabizinesi osiyanasiyana. Chifukwa programu iyi itha mu marriage ndi ikatha programu marriage iwo akhale ndipo podalira kuti akatenge ndalamazo azipangati mabizinesi kuti at least mioyo yawo izipitira kukhala yabwino. Mmodzi mwa anthu amene alandire nawo ndalamazi Memole Nkwanda ati ali ndi chiyembekezo kuti moyo wake usintha. Ine kafika ndalama pana kuti ndiyambika ndikasungize kai. Nchosepo ina ndipita ndikasungize. Inayo ndikuweka ndikachima nditipire ndikazofunikira pakhomo. Nikuti ndame ndasungiza kupanga business kumene kuti si kukhala iyayi. Mprojekti anthu azilandira ndalama zokwana 35,000 kwacha pa mwezi kwa miyezi itatu kuyambira mwezi wa January chaka chino. Projekti cholinga chake ndikufikira anthu okwana 199,460 mdziko muno. Matenda a kansa akupitirira kuzunza anthu ochuluka. Mulipoti lathu lapadera Isaac Salima akufotokoza za mavuto amene anthu amene ali ndi nthendayi amakumana nawo kuti apeze chithandizo. Amikili na Sozinyo amene ali ndi zaka 36 zakubadwa ndiye nkhope imene sungachedwe kuiona pamene wafika pamalo amene odikira odwala amakhalapo pa chipatala cha Queen Elizabeth Central. Nkhope yawo yachimwemwe nthawi zonse singabise mavuto amene akukumana nawo amene adapezeka ndi kansa imene idakhuza bere lawo lakumanzere. Iwo amayenera kulandira mankhwala a kemo ndipo amayenera kumapita ku chipatala cha Queen Elizabeth Central sabata ziwiri zilizonse. Iwo amafunikira ndalama zokwana 6,500 kwacha pa ulendo uliwonse. Iwo akafika kukalandira mankhwalawa sizachizwikire kuti alandira thandizo malinga ndi kuti amayenera kuyezesanso chitetezo cha nthupi ndipo amayenera kukalipira ku chipatala chimene si chaboma. Kusokera ndalama kumene kumandikhuza chifukwa cha mayendedwe anga pamwezi anthu akhansa timayenda kawiri pamwezi plus werengetsera magazi. Ndi pamene chimene chikhala chachikulu kwambiri chovuna moyo mwathu muno anthu odwala matenda a kansa. Tikabwera chonchi thasi patibwera tikayipeza ndikuti kawamkani mchipatala tikarengetsera magazi mabotolo awiri. Ngati lilile ndamarengetsera magazi mabotolo awiri ndikuti mankhwala amadihafulira mayake tipeze ndithu ndalama yorengetsera magazi mabotolo awiri. Tidawapeza pamalo amene odikira odwala
amakhala pamene tsopano pasanduka ngati nyumba yawo malinga ndi kuti sangamakwanise kumabwera ku blantyre sabata iliyonse. Choncho adangoganiza zokhazikika kumalowa kuti azilandira thandizo. Tidawatenga kupita kumuzi kwawo kwa Kamphepo, mfumu yaikulu Ganya mboma la Nchewu, kuti tione zokhoma zimene akudusamo pofuna kulandira thandizoli. Kumuziko iwo alibe m'bale wakuti angawathandize malinga ndi kuti amuna wawo adawathawanso chifukwa cha vutoli. Nyumba yawo yokhala idagwanso. Chipinjo chosamalira ana chasala mwa makolo awo amene ndi okalambanso ndipo amadalira ulimi. Ndiyo zifinde zimene mazikumana nazo pano za njala kubasi mota anawa uzungule kushawo uzungule tsika nawe anawa ndi mavutikana nawo ndineyo ndamapowa. Ngati chitetezo chawo nchochepa, anthu odwala kansa salandira thandizo mpaka na chitetezo chitabwerera. Ichi ndi chifukwa chake mayiyo nthawi zambiri amapezeka pamalo okhala anthu odikira odwalawa. Pa nthawi imene timakumana nawo nkuti asozinyo adakhala pamalowa koposa miyezi 2. Pamalowa ngakhale kuti zikuwathandiza mwapeza thandizo la mankhwala mwachangu, sikuti zonse zili bwino malinga ndi nthawi yambiri yopuma. Koma mayiyu sangachitire mwina popeza alibe pogwira. Ndipo Amese Mponda amene amachokera mboma la Chilazulu adapezeka ndi kansa ya khomo la chiberekero. Tidakumana nawo pamene adagona masiku 3 pamalowa. Chikhalirecho adalandira kale mankhwalawa koma adaibe ndalama yopitira kwawo. Pambali pa mavutowa, anthu ena odwala kansa akuti amasalidwanso m'makwawo ndi achibale komanso anzawo amene akuti amaopa kuti awapasira nthendayi. Achalongo anga amandisala ndati aphanga umo ati nthenda ine zangu wapasi ndeni mangoyenda basi. Awa ndi ena mwa mavuto amene anthu ambiri odwala kansa akupitirira kukumana nawo mdziko muno. Mkulu wa zaumoyo mboma la Nchewu Stephen Majeso adati zipatala za maboma zimatumiza anthu odwala kansa ku zipatala zazikulu za boma kuti akathandizidwe ndi akadaulo amene sapezeka mzipatala za maboma. Tikabwera mwina mbali yonena kuti tikayese kuti kodi imene idi ndi kansa khomo la chiberekero kapena ayi, ife pena timathongotenga kumwina kasampo ndikutumiza. Komano mwina kuti akanene kuti ndi stage yanji ngati asimikiza kuti ndi kansa, anzathu akuma central hospitals umene kuli ma specialist ndi amene amakatithandiza. Mkulu wa zoyeza matenda pa College of Medicine mmuzinda wa Blantyre Steve Kamiza amene ndi kaswiri yekhayo woona zoyeza anthu ngati ali ndi matenda ngati kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth Central adati amakana ntchito yaikulu, ndipo ndi chifukwa chake anthu ena amakayezesa matenda ngati awa mzipatala zimene sizaboma. Normal process yako izi nthawi zina imachedwa yapo monga ngati nthawi zino kuweza kuti ma lab technician sa kugwira ntchito mwina mmodzi motenga ma lab technician ali 5 4 awiri mmodzi awiri ndi covid ndi ntchito nso pamene ponso imakhaso plus akagwira pamenepo kupezeka kuti ripoti chifukwa akapita nazo ku lab ndi mazoona ndi ndikaziona nditumiza ndazona izi mutaipe apezeka mwina secretary ya working from home ndi covid ndiye kuti zitaipite papanenga sunthawa. That's why nthawi zina mangoti tingopita nayo private. Kafukufuku amene unduna za umoyo udachita adaonesa kuti mzaka za pakati pa 2009 ndi 2013 anthu okwana 10,300 ndi amene adapezeka ndi nthenda ya kansa mdziko muno. Pofika chaka cha 2018 anthu okwana 13,000 ndi amene adapezeka ndi nthendayi. Bungwe la madotolo amene ali ku nthambi yothandiza amayi oyembekezera pa chipatala cha Queen Elizabeth Central limene limadziwika kuti chati maternity care lakhalutolera ndalama pofuna kumayeza amayi ngati ali ndi kansa ya khomo la chiberekero. Mkulu wa bungweli a Frank Taulo adati zokhoma zimene anthu odwala kansa akukumana nazo pofuna kulandira thandizo zikuchititsa kuti iwo kumaoneka ngati palibe chimene akuchita. Vuto linanso limene tikumana nalo kuti amene amapeza choti tiyapanga operation ndi malo ochepa amene angathandizidwe ndi operation. Tikuphunzitsako ndithu madokotala athu kuno ku Queens kulilongweso alipo ochepera koma si malo onse kumene amatha kupanga ma operation a kansa ya khomo la chiberekero. Fo imakhala operation yovuta imatha kutenga maola 2 3 nthawi zinanso kuzotenga maola 4. Pofuna kuchepesa mavuto amene odwala kansa akumana nawo mdziko muno, dziko la Malawi mu chaka cha 2017 lidakhazikitsa ntchito yomanga chipatala chachikulu chothandiza anthu odwala nthendayi imene ndi ya ndalama zokwana 10 billion kwacha kudzera mngongole imene boma lidatenga ku OPEC Fund for International Development.
chipatalachi chidapereka chiyembekezo kwa anthu mdziko muno popeza chimayenera kumadzathandizanso odwalawa pa thandizo limene amachita kupita maiko ena kukalisaka. Koma ngakhale patha zaka zinayi tsopano chipatalachi sadachitsekulebe. Akuluakulu a boma adali asadayankhulepo pa nkhaniyi popeza amati wapasebe nthawi asadayankhepo ngakhale takhala tikuwafunsabe. A George Musowa amene amayang'anira malo okhala odikira odwalawa adati iwo amalandira anthu ochuluka amene amabwera kudzafuna ndalama ya transport yobwerera kwawo. Iwo adapempha boma komanso anthu akufuna kwabwino kuti atabweretsa galimoto la ambulasi kapena kukhazikitsa thumba ndalama zapadera kuti zizithandiza anthu ngati asozinyo. Pakadali pano asozinyo adakali kumalo okhala odikira odwalawa. Iwo sakudziwa kuti azabwereranso liti kwawo kumudzi. Ana awo amasowa chikondi chawo, nawonso anawa sakudziwa kuti amayi awo azabweranso liti. Anawa nawo ndi okhusidwanso m'maganizo. limenelo lipoti lathu lapadera ndi Isaac Salima. Department yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno kuchigawo chakumpoto yati ikuvutika kulimbana ndi mchitidwe wa anthu amene akumalowa mdziko muno mozemba kudzera m'maboma akaronga ndi chitipa kamba kakuti anthu okhala ku midzi ya m'maboma awiriwa sakutenga nawo gawo polimbana ndi mchitidwewu. Malinga ndi department iyi anthu opitirira 300 amalowa mdziko muno mozemba pachaka. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira aindi zambiri. Mneneri wa nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno mchigawo chakumpoto a Bravo Lungu anati anthu olowa mdziko muno mozemba amagwiritsa ntchito njira zomwe zili mtchire pothawa zipata mkulowa mdziko muno. Alungu anakuti kafukufuku wawo kuonetsa kuti anthuwa mdziko muno amangodutsiramo ndipo amakhala kuti ena akupita ku maiko ena ngati ku South Africa. Iwo anakuti nzokhumudwitsa kunena kuti amalawi ena makamaka a maboma akaronga ndi chitipa amathandizira anthuwa kulowa mdziko muno. Ndi anthu amvetsetse zimene zili zathu komanso kuteteza ifetoka kuziteteza kumatenda ndi udindo wa community kuti zitetezedwe kumatenda posalola anthu ena kulowa mdziko lino mwachinyengo amene angabweretse matenda. So community ili ndi ntchito yayikulu kwambiri kuthandizira kuti boma ligwire bwino ntchito komanso iwo aine achewo kuonetsetsa kuti asapezeke kuti akutenga mbali muzochitika zophwanya lamulo. Kafukufuku yemwe Times idapanga mwezi watha m'boma la Kalonga linabweretsa poyera kunena kuti anthu omwe amazemba kulowa mdziko muno amagwiritsa ntchito mtsinje wa Songwe kuthawa zipata zomwe pamakhala asilikali olowa ndi kutuluka mdziko muno nkuzemba nkulowa mdziko muno. Mdziko muno akuti pachaka mmalowa anthu opitirira 300 omwe amalowa mozemba malingana ndi akuluakulu ku nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Anthu ambiri omwe amalowa mdziko muno mozemba amakhala kuti achokera ku maiko a Ethiopia, Pakistan komanso ku Somalia. Wachiri wa nduna ya zamalo a Abidamia wapereka zipinda zophunzirira zimene azimanga ndi ndalama zokwana 16 million kwacha pa Matundu Community de Sunday School mboma la Nsanje. Amia ati izi achita pofuna kuthandiza ntchito yotukula maphunziro mdziko muno. Thomas Kachere wadza ndi zambiri mulipotiri. Abidamia omwenso ndi phungu wachikwawa Mkombezi ati anaganiza izi atawuzidwa kuti ana ambiri akumayenda mtunda wautali kuti akapeze maphunziro. Atiye chimombo anachita kundipempha kuti konkuno maskulu akuchepa ndi anandipempha kuti mutithandize ana kupita kutali kuti apite ku school. Ndi ndinabwera zamangira school block imeneyi kuti athandizike. Ndimangofuna kuwadzisa ma TA ndi anthu kunsanje kuti Dr. Lazarus Chakwera apitiriza ma project onse amene analonjeza boma ya MCP kuti dera la kuno ana ambiri amene akupita ku secondary school amayenda mtunda wautali 10 to 15 kilometers ukafika masukulu oyandikira.
pamene sukulu ino itsegulidwe idzathandizira kwambiri kuti ana amenewa apeze mwayi wa sukulu pafupi. Ndipo tiye Chimombo yapempha zitukuko zina monga police unit komanso chipatala. Muno mundela manga muli mavuto monga kusowa kwa chipatala. Mina ninakale anduna ja abidamia muchipatala tilibe munomwe iye. Tukufunaso police unit, tilibe police unit. Tukufunaso madzi abuno ngati apatapo, tilibe madzi apatapo. Monga mukudziwa kuti mijigo inde ilipo kwa masiku ano dziko zinasintha anthu ambiri amakupira kwambiri madzi abuno ndapatapo. Ntchito yomanga nyumba yophunzirirayi komanso kuyika mjigo yatenga ndalama zokwana 16 million kwacha. Boma la Nsanje lili ndi sukulu za sekondari zokwana 22 zomwe zinayi ndi za private. Anthu ena amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ayamikira bungwe la Malawi Council for the Handicapped Makoha kamba ka ntchito imene likugwira pothandiza anthuwa. Bungweli linakhazikitsa kampani yosoka zosiyanasiyana ndipo limalemba ntchito anthuwa. Gare Samati ayindi zambiri. Poyankhulapo pa nkhani modzi mwa anthuwa Ronald Kunchenga ati bungweli lasintha moyo wawo powapasa ntchito. Iwo ati amagwira ntchito yosoka zovala imene imawathandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kumbali yawo mkulu wa Makoha Bangwe Factory Saulos Chilima ati malowa akulimbikitsa kuthandiza moyo wa anthu aulumali. Ntchito imene timagwira kuno kwambiri ndiyo limbikitsa anthu olumala kuti azitha kudziyimira pawokha komanso kuti azitenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko lino. Monga kuno ku factory ya Bangwe timalembako ntchito anthu olumala. Anthu 90 pa 100 amakhala olumala kuti akagwira ntchito ija mwezi ukatha akalandira ayang'anire mabanja awo aziyimire pawokha. Kampani imagwira ntchito zosiyanasiyana monga kusoka zovala komanso zina. Litakwanitsa kugwira ntchito yosunga ndi kubwereketsa ndalama kwa anthu kwa zaka 30, bungwe la Mudi Sako lati lili pakalikiliki opititsa ntchito zake m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Bungweli anena izi litakonza mipope mzipinda zogona modwala pa chipatala cha Mangochi. Mudi Sako inagwira ntchitoyi ngati njira imodzi yokondwerera kukwanitsa zaka 30 zotumikira Amalawi pokweza chuma chawo. Malinga ndi wapampando wa Mudi Sako a Stanley Mpaya, kupatula kugwira ntchito mizinda ya Blantyre, Lilongwe, Zomba ndi boma la Chikwawa, iwo akufunanso kufikira anthu mu mzinda wa Mzuzu komanso maboma a Mangochi ndi Dowa. Mpaya anayankhula ndi Mike Mataka. Tindi malingaliro kuti tizikulabe ndipo tinadziwa kuti ku Mangochi kuno kulibe branch yokhazikika ya Sako, koma tikudziwa kuti Mudi Sako ndi Sako ina imene yatchuka, so tikuona ngati Malawi kuno ku Mangochi kuno ndi gawo lina limene tiyena kuti tikhale nayo Mudi Sako. Ndiye tikufuna titsegule satellite branch kuno ku Mangochi kuti save anthu ngati kuchipatala kuno department onse aboma ngakhale asozi amene tikufuna atalowa Sako. Mmodzi wa madotolo apa chipatala cha Mangochi a Innocent Lanjesi anayamikira bungwe la Mudi Sako poganizira anthu aku Mangochi. Ziwa kwambiri chithandizo chimene chabwera munthawi yoyenereka pamene tikulimba ndi muliro wa coronavirus. Ndiye njira zina mwa zopewera matenda amene ndi kusamba m'manja, ndiye mmene abwera Mudi Sako kuzathandiza kukonza masiki amenewa ndona zithandiza kwambiri anthu athu odwala komanso oyang'ana odwala kuti azisamba m'manja, pakuteronso njira yomweyo azikhala kuti aupewa muliro umene wa coronavirus. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Katemera woyamba wa COVID-19 wafika mdziko muno. Boma likufuna mtengo wa intaneti utsike. Ndipo mulipoti lathu apadera Isaac Salima anafotokozera za mavuto amene anthu amene ali ndi nthenda ya kansa amakumana nawo.
Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja